Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Мархи беттан хастамечу Ӏаткъамех ду цо хьуна дикачу агӀор хийцавала гӀо деш хилар. АллахӀана тӀеверзарехь, Ӏибадат дарехь хьан хийцавалар гучудаларе терра, хьайн дегӀехь хийцавала аьтто бу хьуна хьан. ХӀора дийнахь дикачу хӀуманна тӀехь, пайде хӀуманна тӀехь хьайн дегӀ кхиош, нислуш. Шина адаман юккъехь дусташ масал далор ду вай. Цаьршиннах цхьаъ жима стаг ву. Дукхах йолу хан кинош, сериалш, беламе видеош, футбол, цаьрга хьоьжуш, телефон чохь я телевизор хьалха иштта дӀайоьду цуьнан. Ткъа шолгӀаниг, цуьнан дукхах йолу хан Къуръан доьшуш, я цуьнга ладугӀуш, я шена пайде дерг Ӏамош, я пайде йолу видеошка хьоьжуш, я пайде дерг даржош, иштта дӀайоьду цуьнан. Кхо шо хан дӀаяьлча, цаьршинна юккъехь хьо хьаьжча, йоккха башхалла карор ю хьуна. Леларехь а, вистхиларехь а, кхетам хиларехь а, нийса ойла ярехь а, тӀеӀитталуш долчу хӀуманашца юкъаметтиг лелорехь а. Цундела мархий баттахь и дӀабаьлчий, ахь ма ала, суна ца хаьа, муххале Ӏамаде, ахь ма ала, сан ницкъ ца кхочу, муххале гӀорта. ВаллахӀи, хьо иштта хилахь, хьуна карор ма ю башхалла а, хийцам а. Лераме ваша, хийцаваларна коьрта ши рукн ю: лекхара ойла хилар, хӀума саца ца деш дӀадахьар. Ткъа лекхара ойла иза ахь АллахӀан муьтӀахь хиларна тӀехь къахьегар ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа и къахьегар чамкхетаран марзонан тӀегӀан тӀе дехьа долу. АллахӀа боху: «Тхан дуьхьа къахьоьгуш берш Оха тхан нийса некъа тӀе нисбийр бу». Амма хӀума саца ца деш дӀадахьар кхузахь бакъо ю. Цо боху: «АллахӀан уггаре дукха езаш йолу Ӏамал ахь даиман еш ерг ю, мел кӀеззиг елахь». Оцу шина рукнанца хьо дӀаводахь, дуккха а хийцалур ву хьо. Цундела ахь мархий баттахь сацам бе, керла Ӏамал, амал хьайна Ӏамош хьайн дегӀ кхио, хьайгахь ца догӀуш товш доцу хӀума дӀадаккха.